Welkom terug aan deze kant. En als laatste hebben we vandaag te gast de heer Frits van Troo, boomkenner, die ook veel projecten uitvoert met de schooljeugd. Vanuit heel de wereld wordt de roep voor het behoud van de natuur steeds groter. Ons land Suriname is aan Kondre Seginanga en Wallo Groen, Wallo Mooi Bong. Meneer van Troo, u mag hier bij me komen staan. Het is dus heel interessant om een gesprek met de heer Van Troo te hebben. Want meneer Van Troo sap ala de bong. Meneer Van Troo, feitang. Ai, me de Fafio. I go. Ik kan vertellen, if je lukt de busi fusranang, pede onderscheiden schrift voor de busi futrakondre. Oh, door een work of me. En ook want dus maar die abba waarderen voor me. Maar voor zijn me want dat ik me een bar odi. Je mag bar Die odi. asuti stranang. Altijd me wani voor de jaso. Me loba kondre disi. En a jari disi a opo unu na takru ano suti. Ano suti. Ide waram opo na dede. Ja. Ja, den ingisma dede omeni mi goluku. Want dape mi kweki. Ja. Avec die sari. Maar toch, me wins president. Wan sterke sampsananga unu. A jari disi. Da omusuduku fa ook mopo ina noto disi fu gomoro fara. En aladens ma di be yep me ina yaris dipsa nanga dipsa den du furu gimi. Trauma gimi wan serfkaart, trauma ik tek mi ning poti wan strati ala sotsani. En mi aba afiri tak ai. A yaris den gimi dipsa de den gi wan sani de kar jaja sranaman. Ja. De mangi me a grani dati. Mi be wensen ook tot dat mi no ben wan temi dede de pot mining gi wan straat. Dan mi no geniet. Maar nou den sansan de do gi misref esiden. Dan mi be breti taki fu go roko if mi be moro jong mi be roko moro tranga. Ja. Maar afis fa de man bohander mi. If wan sane queens mi dan mi wan taki. A moro belangrijk sansan mi kontide. De drie sani. Oké. Ni abuan sani fu taki nanga president, maar mi ten toelisi ano karmi. En mine jongu moro dadelijk mi dede. Mi be uroko na wan president kar kwamara samutu. Ja. Ni kanti 84 mina este blakasma gotana de ingi fu fanga sneki. Uroko da pe 20 jari. Na de ingi. En de ingi de betaigi mi taki de wan pis grond tape. De wan tandrap. En zo, mi ben gewoon lezen na wan kriki de karen kamani monden. Dan mi si wan bigi plane kon landen. In a kriki. Dan ben ik mopo fu Guyana. Atangi na watra wan sudat plane. Dan mi no be ab next. Wapen next. So faya mi meki. Dan ga de ingi. Dan plane gwe baka. Dus altijd met abafiri ta kwamara gebied om abiwan koeien bewaken aan pressie om vola lati tak de ingi konta na foto de maude stamba e fu dene sino was madape moro do te kapis gronda pe baka en dat me be want akina na president me kom me lesi mi promising in januari 28 2018 mite na wan presi, mite een president me wan tak nanga yu. Ma wan fuka in mi ati, wan probleem. Atak abung, au mek wan bekroten behandelen. Dan februari kom maart au karmi. Ano karmi. Maar mi e jong, me grani gwe. A jari 2013, dede nak me wan meskol. E fana wan datra de kar dams ben dede. Dus mina sabu eta u kombaka. Dus daarom tide mi de jafu taki. E fa ben karmi da mi bojeng asami firigi akondre. Ma anoman an sapso if me opsa ayadis ete. Ma asandati mi wan taigen mi ka yepi. Dan mi denk tak asa yere chins ook ba fu Ja. apistora. En Maar itak na ete apresi de toestasani. kari. Pe abe o me kuan pasi kona de ingi fu donderskamp drape ook toe. Densma betansan de deda watra. Hij taki au me kwan pasi me begin. Me kan meki mi de kant en kral wan lis mi go tak na wan ben sudati
Taki no, mi wango luku pia paso boro go na liba. De ingi no wana pas go mindra fot akondre. Am de mek de kan tek pali go na apasi. Ta mi be wango tak nangeng. Ma no karmi ete. Makanda ukari ete. Vanua luku tu da president ook tu waardeer mi agimwang. Wansani in 10 November so. Zo was het. Dus aan het Afrika, Roko Furu. Ja, Roko Furu. Maar me begin me herhalen. Me ku uluku an fasi na de ingi. En atrasani baka a stuurmeergebied. Ja. Mi abu an belangstelling door mina be mi koboro. A meer disi san tapu anosra na mang tape. Na dia den bakra gisiralko toestemmen voor tap aliba. Want mi be gona Holland, want kondre de ka 3 bergen. Drape furu Amerikaan dede jongu 18 jaar. In een oorlog voor den Duitsers naar Holland. Amerikaan steunen. En door Amerikaan nou een bigi mati voor a president, voor drape. Ja. Dimi go de sormi a BRP. Pedesma deri. En daarom die Amerika actie a koninkrijk dat men wan doen aan in Suriname. Ano do noti atak welkom again te stemmen. Absanis ipsa 1953 de ma behandelen voor tapaliba. En mi kuboto mi fruisi dape 64 die den tapawatra. En nu me jeren hoor verkadering nanga siralko. Me lees mi taki. Me no besa wanen so. Want ano le keren fu senang tapaliba. Want gramang de kar aboy koni. Druka knop tapa heel watra. Abe barkre in 64. 1 februari. Nou ti de siralko e gwe. Ma mine jero ma bunsan tak te. Want sanip sanang adam. Zout kondre de tegenwoordig voor jepi unu, voor dek aslak san ukamiti. En voor ude na 3 kondre mindri 3 kondre ude. 3 dat na Brazilië, Guyana, Frans. Ef de manati o wan duan san de no koina kondre ko effetti. Na dam do broko. Dus asan dat me wan jere suma o de tiko worden zo kondre. De tiko worden voor Adam Sameki. Behalve efu ook to amus de tak iwan sande te wan natuurlamp. Ja. Maar dat moet tiko worden suma o jepi unu. Want na wan belangrijk sani. Je vader dat doe onderzoek 2011. Nu ben je na meer 60 dagen lang ervaren voor douanecontrole. Maar te me jere de taki, de krutu nanga siralko, dat me wan jere. Tak suma o de teko worden, if wan sani sananga dam. Voor waskor ala grond op, wis soort problemu abi. Wis vijand idee. Worde no min die vijand, wan serna wan gudu kondre yara. A gudu. Nang ala de busi so abi ook. A her kondre mi waka. Ja. Ik moet pas tena president kari Juliana top, misschien bi 2 weken en tapu. En aliba akondre gudu. Dus den sma diu abi. De vijand ifunu arte de kan doen sani. Maar dat me ben wani tede okrutu minus saptak Holland. Maar o mustaken boom mek vanaf den 10 voor 3 jaar is repsabi. Sma u yepi unu te wan ongeluk voor Adam. En of tak nanga silar ko wang da grond tapu no sabi. A dat me de wan bigi sani san mi denk tak president isi. Ana wan jaja president tu. Ja. De wan jaja president. Ano de sabi kraft van strati nanga Adolf Penger. Maar a sabi a heel kondre. Me meeting. Hij meet me toe in Abusi. Dus mi sitak en wan jaja man en amusman. Den san si me be wan contact. Mooi. Maar eenmaal die Abidjan, toch me be was want mi sapta ki be op een botanische tuin na Tonka-eiland toch? Vast aan het waka. Ade, maar door een probleem voor Skarian de man poti in Watra.
doet awatra. En dan is man ne komoro, want a jaar is mi wan jari drape. Die mi kisa opinion mi gona wa mi apresi a minister de kari datson mi gona en a prea san na politiek. Sma ne komoro. Maar mi bowan skoro drape. Ja. Je kan het 70 zien. Tradi, mi abuan datum voor mij, de kari 2009. Ifariwals de fuskoro, gezondheid, natuur. Ja. Dat mi horen na penti. 50 sma ben konsidon, u ben taki abra a natuur, nanga skoro. Maar dat is wansani usap tak je hoor schrijf bon furu bezig naar de jong wang zij de hoor schrijf echt de project zij hoor na moro furu De de hoor een jong. project voor mij na baka. Maar mino man travasi wan mi lobby a kondre disi. Ja. Maar ano go so bun want a skoro schrefi de tra kondre ava Holland de kari wan bangi de be bigin bowan oso. Gimi pe mi ben taki mino ben wani corruption fuja gona bakra kondre go tekleri. Meku suku wan datra kon if one serve specialist aka traini 30 sma fuja de ki e pai sen mas magwe te go ambai wan im ge wan porsinya ala di im ge if na 10 sma na 10 porsinya wan di 10 bedi wan di trower if wan no wan sma no mo kon dauna so voor onkosten trower dem chinafja de leri atar fu unu de kan woro kona specialist datra. Oké. Kami be bugimba wa oso. Da dem bakara tractor di desi tak no awatra pori. Ja. Dat zo a project dat no godoro. Mami de da pe. Oké. Ayaris mami wan jari ja precies manoko. Een laatste vraag samo stel je eenmaal met Abidjan meneer Van Tro. Usap tak isap ala de bon furu bon isabi. Ik denk tak srana man de bewust fu a waarde sa de bon is apgi uno. Nee. Akwanda dat is our mentaliteit. Alas my fit voor een egi. Want mi kisi wan idee di mi roko na kwamara na de ingi mi mekwan wan atosogi de ingi fu akoni no lasi. A draibu no ye yere ingi me kanker dresi. Dormi. Mi cara a foto con le jaso di mi uwea osodati. Abende 2001 mi mekwan atosogi de ingi. Begin met ni kantin mi 60 mi bawa oso gide ingi dape. Dan ben januari dape ni kantin 84 mi januari na de ingi sorde na kwani fu de ingi no lasi. Mi komba ka mi probeer schrijf een briefje die aan minister fu gezondheid abende penger miele of na Patrick. Mi charwa briefje ge ma wan grona mi si mi taksami si akoni fu den bigisman di no man wakamoro wa teken wan den sma be libi fu le si sondro datra want il na de den bakra abikar pol o libdendres ma belang de tak ube kan gebruikte ete want de man fu Holland de kari bio holma de be karmi fu go woro konanga ding fugo puro adresi plantje fu unu na Frans Guyana. Mi werker. Mi tak mi no doen. If mi doen dan mi sungu srana. Da so mi no go. Dus mi be wan meki u egi puri fu nengre. Alas ma mi tera sortera hier sana bende wan 13 sma. Wan lees mi so as nesi schrefe boor dresi na plantje tu. Dus mensen tak abale spreken want wa ben furu temis dong. Fulu den plantje verschillende na adresi na de wan mino go wan mek dresi. Maar me hoor baka tak te desma o mek wan dresi no luko soort familie ik gebruik voor sma dringi of sma wasi. Want den plantje de furu die abi keftek nini. Ja. Met Takitangi, meneer Van Tro. We hebben zo gesproken met de heer Frits Van Tro. Toch altijd interessant om met deze mensen te praten. Dan leer je ook nog wat. We gaan nog even naar de muzikale break en dan zijn we zo straks weer bij u terug. En dan hebben we het gehad voor wat betreft deze aflevering van Mantentaki. Het is vrijdag 8 februari, dat wil zeggen het is weekend. Doen jullie het rustig aan, in het verkeer vooral. Want wij rijden wel Losani. Ook gewoon met alles wat je doet.
Ook als je in de keuken werkt, aan het werk. Wees lief voor elkaar en wees lief voor uzelf. Ik groet de kijkers van de SCVS, de luisteraars van de SRS. Mijn naam is Gail Eijk. Dit was Mantentaki. Goedemorgen.